Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Türk kanalı. En güzeller güzeli Barbie kızımız Yağmur Yüksel'den yeni paylaşımlar geldi. Paylaşımlar büyük beğeni almıştı. Bu arada söyleyeyim, şu gördüğünüz yanındaki annesi her zaman yanında oluyor Yağmur Yüksel'in. Yağmur Yüksel annesinin benim bu araya gelmemin tek sebebi annem diye söylemişti. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Yağmur Yüksel'in en güzel görüntülerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.